أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, Рамазан ай дагъы гёресиз. Рамазан айны учунда умрагъа гетме тарыкъ эдик. Къастыбыз бар эди, шолай барабыз деп айтып, Аллагь учун. Ахырынчы онгунлугъуна барабыз деп Аллагьу Таала буюрмады. Себеби де гёресиз, дюньядагъы себеплер. Аэропортлар учмай токътагъан, нетген. Муну эсгерегеним негьакъ тюгюлдюр. Гьар заман шунда йылны боюнда эсгере турабыз, къардашларым, гьажгъа алгъасагъыз, гьажгъа алгъасагъыз деп айтып. Неге айтыла, неге тюгюл эсе, эки пача эришип къойду, битди. Муна гьана аэропортлар бегиле, онда тюше, мунда тюше, границалар ябыла, адам гьажгъа барып болмай, умрагъа барып болмай. Муна живой пример бизбиз шугъар. Шо саялы, къардашларым, топлап акъчаланы да адам салып уьйде яда буса миллионланы жыйып токътагъан учун пайда ёкъ. Агьа, мен границалар ачылгъан буса баражакъ эдим деп, границалагъа да багьана салып токътамакъдан да пайда ёкъ, къардашларым. Нечакъы чалт болса, Аллагь борч этген гьажгъа бармагъа алгъасамагъа герек масъаладыр. Муна 26-нчы йыл, муна бу йылгъы гьажгъа барагъан списоклары Чеченники къалмады, Москваныки къалмады, Дагъыстанныки къалмады, бары ер толгъан эди. Барагъанлар, желающийлер кёп, амма ерлер битип къалды. Саялы, къардашларым, 27-нчи йылгъа гьалиден окъ язып башлагъан фирмалар бар гьажгъа деп айтып. Муну негьакъ айтмайман, къардашларым. Айтаман, гелеген йылгъа сама, бу йылдан пайда ёкъ. Бу йыл уже визалар да ачылгъан, бар зат этилген. Гелеген йылгъа сама хыйлы заман бар. Гелеген йыл болгъунча яшамагъа да тарыкъ. Аллагьу Таала оьмюр, яшав берсе, иншааллагь, мен гелеген йыл гьажгъа барырман деп азгъына сама гьаракат этип болагъан адам жанланма тарыкъ. Ният салмагъа тарыкъ, юрегин онгармагъа тарыкъ, оьзюню ишлерин шогъар гёре къурмагъа тарыкъ. Заман гетип къала, ёллар бегилип къала. Бу бизин эркин дюнья алдатмасын. Гёресиз, къарагъыз, гечеси-гюню булан жугьут, Америка, Израиль ойлашып тура, бусурмангъа бакъгъан якъдан нетсем шуланы алдын алып боламан, нетсем бусурманланы кем этип боламан, осал этип боламан деп айтып. О саялы гёресиз, Ирангъа урду. Ирангъа ургъан заманда гьатта бусурманланы арасында да сююнегенлер бар. Олар шиитлер чи, рафидитлер чи деп айтып берип. Не зат буса да, шу бу сагьатгъы мировой политиканы, картаны къолунга алып къарасанг, шу тирелеген биргине-бир, шу жугьутгъа, затгъа тирелеген, къарасанг, Америкагъа тирелеген биргине-бир исламский гьукумат деп чыгъагъан шу Иран бар эди бугюн бу сагьат. Да, биз де айтмайбыз, олар малайиклер деп айтып берип. Озокъда, Иран кёбюсю шиитлер, кёбюсю терс, булай ислам динине отклонениясы бар халкъ, уллу гюнагьланы этегенлер бар. Гьатта адамны капирликге чыгъарып къояр чакъы да, шончакъы да терен гиргенлери де бар. Болса да, общий къарагъан заманда, «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь» деген халкъ, бизин йимик къыблагъа да багъып намаз къылагъан бусурманлар, уллу гюнагьланы есилери буса да. Бугюн бу сагьат биз шолай оценка бермеге тарыкъбыз, мени гьисабымдан. Агьа, олар рафидитлер, оланы нетип къойса да ярай деген ой гелмеге тюшмей. Неге тюгюл эсе, агьа, сени булан бирче къыбланга да багъып, сен къылагъан намазынгны да къыла буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шолай подчеркивать этген гьадисинде. Нечакъы оьзлени, бир дагъы керен айтаман, булай шиитлени, булай динге къыйышмайгъан затлары кёп буса да. Амма шолагъа да урса, башгъаларына да урса, олагъа да урса, тангалар кёп болгъан заманда дагъыдан да, ана, бусурманланы тозмагъа тынч болажакъ. Бусурманлар да, гёресиз, олардан алагъанда йимик бу ердеги Пакистан, бу ердеги Афганистан, агьа, бир-бири булан Рамазан айда къучакълашып, арив къоллашып, дагъыдан да къардашлыкъны, къурдашлыкъны кёп этегенни орнуна булар да дав башлап къойду бир-бири булан. Не затдыр, не политикадыр, барысы да жугьутдан табалап гелеген политика. Агьа, Камалдинни магъа согъа, мени Камалдинге согъа, Абдулгьажини Камилге согъа, Камилни къырыйындагъына согъа, бусурманланы, агьа, къоялы бизге, булар сокъгъан учун не пайда, булар айтагъан сёзге инанма тарыкъбызмы биз, Аллагьны чакъырывуна, калимасыны тюбюне жыйылма тарыкъбызмы деп айтып берип, бусурман пачалардан башлап, шу рядовой муъминлерни ерли, шу Аллагьны законуна, Аллагьны Къуран аятына къуллукъ этип бажармай. Муна шу зат барындан да бузуп турагъан. Сёгюп, бир-бирине акси гелип, жугьутда олтуруп, янтайып, кюлеп, мысгъыллап тура. Аздырып бусурманланы. О саялы, къардашларым, дуаларыгъызгъа къошугъуз. Аллагьу Таала дюньялагъа парахатлыкъ берсин деп айтып берип, отну, давну отун сёндюрсюн деп айтып Аллагьу Таала. Бусурманлагъа Аллагьу Таала оьрлюк берсин, уьстюнлюк берсин деп айтып, дин душманын янчсын, тёбен этсин деп айтып берип, гьар дуабызда, къардашларым, шуну къошайыкъ. Гьажны ёлларын Аллагьу Таала бизге ачыкъ къойсун деп айтып берип, гьажгъа барма сюегенлер, гелеген йылгъа, къардашларым, вёрегиз, гьалиден окъ ният салып, агьа, уьй ишлеймисен, кюлчю саласан, бу йыл кюлчю саласан, дагъы йылгъа бир зат этесен, сонг артда огъар топуракъ тёгесен, басылсын деп къоясан. Шону йимик гьажгъа барагъан адамны алып чемоданына чыгъып къалып болмай. Алдын герли савлугъун гьайын эте, акъчасын гьайын эте, дагъы загранпаспорт алмагъа тарыкъ, гьазирлик гёрмеге тарыкъ. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Сонг, къардашларым, биз гелип турабыз 17-нчи гечелерине Рамазан айны. Дагъы 20-сындан башлап ахырынчы 10 гюнлюгю гире Рамазан айны. Шо ахырынчы 10 гюнлюкге гирген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айрыча бек белсене эди деп айта. Шону гьакъындан айтмагъа сюемен. Шону айтгъынчагъа шу биз тутагъан оразаланы, къардашларым, бир-бир эдеплерин эсгерейим. Адам заманы гелген заманда, мисал учун, бугюн намаз чакъыра яда сагьатгъа къарадынг, жуз намазы бар, жуз намазгъа къарагъан заманда, индемей телефон къычырды деп айтып берип, ораза ачып къойма ярамай. А, телефон къычырды чы деп, бир ерде шунда тазият демедик. 6 минут алда бир адам алып хурмаларда ораза ачмай. Не этесен деймен. Я, телефон къычыра чы дей. Я, телефон не затгъа да къычыра. Телефонну тюрлю-тюрлю, 100 тюрлю программалары бар. Бизге къыйышагъанлар да бар, къыйышмайгъанлар да бар. Жумгъу тей десем, оьзюм къарайман, 6 минут бар намаз чакъырма. Токъта гьали, къардаш, гьали де намаз болмагъан. Муна шулай затлардан сав гюн ораза тутуп, шиирге етишген заманда хантав болуп къалмагъа ярамай. Амма вакътиси гелди буса, мисал учун, бугюн, агьа, официальный адам бугюн. Аллагьны алдына аманатчы, намазлагъа да, оразагъа да. Рамазан айдагъы оразагъа да. Бугюн намаз чакъырамыса, агьа, сагьатын да тюзлемеге тарыкъ, телефондагъы сагьатын да тюзлеме тарыкъ, бары сагьатларын да тюзлеп, къарап, 100 тюрлю керен вакътиси болгъан заманда чакъырма тарыкъ. Эртен намазы да шолай, маркачы намазы да шолай, оьнге намазланы да шолай. Бугюн чакъырагъан тавушну эшитемисен, яда мени, яда бугюнню официальный оьзюню шо страницасында, статусунда сен гёремисен маркачы намазны вакътисин, агьа, гиргенин, шундан сонг, бир дагъы бир 5 минут гетсин, яда мен алгъасайман, яда гьайванлагъа къарап къояйым деп айтып берип, оразаны ачмай турмакъ, къардашларым, шу сюннетни къоймакъдыр. Сюннет ёлу недир, яхшы ёлу недир, савап кёп болагъан ёлу недир? Агьа, маркача болгъанын мекенли билгенден сонг, мисал учун, бугюн намаз чакъыра тура, тез оразасын ачмакъ. Игитлик этип мен ач болмагъанман гьали де. Ач болмагъансан да, къысгъан гюн, англайбыз, эртен ашагъансан шагьарда. Дюр буса да, вакътиси гелген заманда, шу Аллагь борч этген замандан оьтгермейли, заманына, къаркъарасына енгиллик бермек инсан, шо да савап ишлерден, къардашлар. О саялы маркача болду, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети оразаны ачмакъ. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Инсанлар, ай муъминлер, яхшылыкъдан таймас деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, вакътиси гирген заманда оразаланы тез ача тура туруп деп айта. Ай, вакътиси гелген заманда оразаланы тез ачды буса инсан, агьа, шогъар Аллагьу Таала яхшылыкъланы бере туруп токътамас деп айта. والأفضل أن يفطر على رطب أو تمر. Ораза ачагъан заманда чий хурма бар буса, ай, чий деген заманда бишмеген тюгюл, свежий хурма бар буса, биринчи, лап алдадыр, лап савапдыр шолай свежий хурма булан ачмакъ. Ёкъ буса, къуругъан хурма булан ачмакъ, ёкъ буса, сув булан ачмакъ. Муна шу затланы тартиби шолай геле. Къайсы булан ачсанг да савап бола, тез ачсанг заманында, амма шо да бар буса, шо да бар буса, сагъа сайламагъа, агьа, хурма булан ачып, сонг артда сув ичсенг, шо артыкъ болуп токътай. Сонг, къардашларым, эртен шагьардан турагъан заманда, шагьардан деген зат не затдыр о? Сагьардан не гелген о? Сагьардан. Сагьардан деген зат шагьардангъа айлангъан. С буква ш-гъа айлангъан ахырда. Сагьар деп айта, къардашларым, эртен ашны ашамакъ ораза тутагъан адам Рамазан айда. Шогъар айта сагьар деп айта. Сугьур деп айта вакътисине. Сугьур дюр, агьа, шо ашны сен ашамакъ. Шо сагьардан туруп, ай, шагьардан туруп, бизинче айландыргъан заманда ашайгъан ашны ашамакъгъа. Агьа, шагьарданны, шу бизинче айтып къояйым, шагьарданны вакътиси къачан гире? Гьали мен 11-де гече туруп ашайман. Агьа, шагьардан туруп ашайман гьали мен деп, 11-де ашайман гече. Шагьардан ашагъан боламанмы? Болмайман. Не вакъти гире заманы? Гире гече ортадан сонг. Маркача намазда, эртен намазда, шулай бир-бирине къошгъан заманда, ортасын пайлагъан заманда, шундан сонггъу вакътиси шагьардан деп санала. Шо шагьардан, мисал учун, 12 болуп къалсын гьали, маркачаны да, эртен намазны да алгъанда ортасы 12 боламы экен, примерно айтаман. Шо 12-ден сонг адам ашады буса, шо шагьардан ашагъанны савабын къазана. Амма савап ягъындан алгъан заманда буса, вакъти ягъа тенглешдирген заманда, эртен намазгъа ювукъ этген чакъы, эртен намазгъа ювукъ этип ашагъан чакъы савап кёп бола. Неге тюгюл, оразаны тутагъан заманы сагъа аз бола. Гече 12-ден уруп, маркача намаз болгъунча да, эртен намаз болма 10 минут къалгъан заманда, маркача намаз болгъунча да аралыкъ бир йимик тюгюл чю. Ай, шо борч заманны болгъан чакъы къысгъа этип, къалгъан заманланы шо Аллагьу Таала ихтияр берген ашгъа-сувгъа харжласанг яхшы деп салына масъала. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, агьа, шо намаз чакъырагъан заманны да ва ашап токътайгъан заманны да аралыгъы нечакъы заман эди деген заманда, 50 ая, 50 аят бола эди деп айта. Ай, демек, аятланы бирев чалт охуй, бирев созуп охуй, не охуй, 10 минут, 15 минут алда къойсанг, яхшы бола ашайгъанынгны. Амма олар 1 минут, 2 минут къалгъан заманда токътадынг буса да, оразанг бузуламы? Бузулмай. Неге тюгюл эсе, намаз чакъыргъынчагъа сен ашама ихтиярынг бар. Сен авзунгну ашлар да булан юта туруп, къамтып, бу да намаз чакъырып къойду буса, муна шу яман бола. Шону ярамай бирге чыгъармаса. Муна мен бир-бир насигьатланы эшитдим, шулай айта деп йибереген, къамат этгинче де ярай чы ашамагъа деп, шу хата, къардашларым. Бир шариат китапда да ёкъ. Къамат этгинчеге ярамай ашамагъа. Намаз чакъыргъынчагъа битме тарыкъ. Авзунг булангъы зат кирип салынма тарыкъ намаз чакъыргъынчагъа. Шундан хантав болмагъыз. Сонг да, къардашларым, уьчюнчюсю де эдеби оразаны. Шу ораза заманында адам гишини артындан сёйлемекден, негьакъ сёйлемекден, муна шулай затлардан бола-бола туруп, нечакъы бола буса да сакъланмагъа тарыкъ ва тартынмагъа тарыкъ адам. Неге тюгюл эсе, ораза шолай зат. Ораза савап къазанмагъа деп этесен. Къурсагъынг ач этгенде йимик, сувсап этгенде йимик, къаркъарангны, тилингни де шогъар да кирит салып, бегитсенг, шу да савап ягъындан сени магьрюм этеген ишлерден бирисидир. Гъыйбат, гишини артындан сёйлемек, негьакъ затны кёп сёйлеп турмакъ, муна шу савабын кемитеген ишлерден. Олай буса, муна шу затдан да Рамазан айда сакъ туругъуз, къардашларым. Гьали гелеген заманда дагъы 9-нчу март, шу 9-нчу март артдагъы 10 гюнлюгю гире Рамазан айны. Неге тюгюл эсе, кёп уллу имканлыкъ бар 20-нчы мартда ораза байрам болмагъа. Гелеген жумагюн тюгюл, ондан сонггъу жумагюн. Шогъар онгарылыгъыз. 20-нчы мартда байрам этмеге онгарылыгъыз. Артгъа тебериле болса, иншааллагь, биз айтарбыз. Шолай болгъан заманда 9-нчу мартны гечесинден уруп, къардашларым, Рамазан айны артдагъы 10 гюнлюгю гире. Шолай гирген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек къатты онгарыла эди деп айта шо Рамазан айны 10 гюнлюгюне артдагъы, неге тюгюл эсе, о 10 гюнлюкню Аллагьу Таала Къадир гече булан къуршагъан саялы. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Биз ол Къуранны, деп айта Аллагьу Таала, тюшюрдюк Къадир гечени ичинде, деп айта. وما أدراك ما ليلة القدر. Сен билмейсен, гьей Пайхаммар, ол Къадир гече не гече экенни, деп айта Аллагьу Таала. ليلة القدر خير من ألف شهر. Къадир гече деген гече Аллагь ягъында 1000 айдан эсе сыйлыдыр, деп айта. Къарагъыз, Аллагьу Таала инсанлагъа берип къоя турагъан савгъатгъа артдагъы 10 гечени ичинде. Къадир гече деген гече 1000 айдан эсе сыйлыдыр Аллагь ягъында, деп айта. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Тюшедир ол гечени ичинде малайиклер ва ругь, Жабрайыл малайик де башында, Аллагьу Тааланы гьар бир буйрукъларын, ишлерин, борчларын, Аллагь тапшургъан тапшурувларын алып, деп айта. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ол Къадир гече деген гече саламатлыкъны, яхшылыкъны, азап ёкъ, балагь ёкъ, рагьматны, яхшылыкъны, саламатлыкъны гечесидир. حتى مطلع الفجر, гьатта гюн чыгъып къалгъынчагъа, деп айта Аллагьу Таала. О саялы ончакъы да уллудур, ончакъы да кёпдюр савабы Аллагь ягъында Къадир гечени. Аллагьу Таала гьатта шо Къадир гече, гьатта шо Къадир гечени излеп, къачан болур экен деп, ибадатны машгъул болсун деп айтып, 10 да гечени ичинде яшырып къойгъан. Шу гече бола деп айтып берип, 21, 22, 23 деп айтып берип, санавун айтмагъандыр, 10 да гечени ичинде Аллагьу Таала яшыргъандыр деп айтып. О саялы, къардашларым, шо 10 да гече, 10 да гюн хасокъда ибадатгъа бек машгъул болмагъа тарыкъбыз. Муна гьали авул межитлеге айланаман мен. Айлангъан заманда, альгьамдулиллагь, яман да тюгюл авул межитлерибиз. Болса да, бир-бир жумада болагъан, бир-бир арив ибадат булан гелген, биз гёрме сюеген адамланы авул межитлеге баргъан заманда гёрмейбиз, къардашлар. Эринип къаладыр дагъы, яда буса шайтан озуп къаладыр дагъы. Болса да, муна гьана шу артдагъы 10 гюнлюкге сама, 10 гечеге сама, къардашларым, агьа, шайтанны енгип, межитлеге сыйынмагъа къаст этейик. Неге тюгюл эсе, сыйлы вакътидир, сыйлы замандыр, зая этмейик. Дагъы китапларда бар: «يؤتى بعبد يوم القيامة والملائكة يضربون». Бир къулну гелтирер деп айта тангала къыямат гюн. Малайиклер ону тюе туруп, токъалай тура туруп. فيتعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم, ол адам гелип, шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этегине ябушар деп айта. Я Расулаллагь, сенден бир мадат, сенден бир кёмек деп айтып бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Я, бу мени таныды бу, бир мени умматымдагъы бир Аллагьны зайып къулу болмагъа тарыкъ, гюнагьлы», — деп айтып берип, «ما ذنبه؟» — деп сорар деп айта. «Не гюнагьы бар муну?» — деп айтып берип. О заманда малайиклер айтар деп айта: «Я Расулаллагь, сен билмейсен. Бу адам Рамазан айгъа да етишип, Рамазан айны гьюрметин этмеген, оразасын тутмагъан адам бу», — деп айтып айтар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечакъы огъар шафаат этип, Аллагьдан тилеме сюйсе де, Аллагьдан тилемес деп айта. «أنا بريء ممن خاصمه رمضان». Мен тазаман ол адамдан, оьзюню къаршы алдында давчу болуп токътагъан Рамазан ай. Рамазан ай кимге къаршы буса, Аллагьгъа арз эте буса, къант эте буса, мени айымда сыйламады мени, оразамны тутмады, башгъа адетлери юрютмеди, сагьын чыгъармады, кафаратын бермеди, садагъасын этмеди, ибадатын этмеди, тийишли гьюрметин этмеди деп айтып берип, кимни гьакъындан Аллагьу Таалагъа Рамазан ай арзачы буса, шо адамгъа мен кёмек этмеге, мен тазаман огъар шафаат этмеге деп айтып, шогъар арт берип гетер деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьдан тилемей. О саялы, къардашларым, нече де адамлар бар хантав Рамазан айдан. Бир де алышынмагъан кюйде, шо Рамазан ай гелгенми, гелмегенми деп айтып берип. Гьатта яшланы, къызланы арасында да болуп къалмагъа тарыкъ. Ворегиз, воре, аталар, уьстюнде туругъуз. Рамазан ай гелди, Рамазан ай бир арив базаргъа ошай. Ашама сюегенге ашама бар. Опуракъ гийме сюегенге опуракъ бар. Тюрлю-тюрлю зат бар. Сюйгенин алып боласан, сюйгенин гийип боласан, сюйгенин ашап боласан дегенлей. Тюрлю ибадатланы этип къоюп боласан Рамазан айны ичинде. Не этерсен, хантав туруп, телевизоргъа да къарап, янтайып турамысан, телефондан да чыкъмай, инстаграмдан да чыкъмай. Огьо, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къоркъутагъан гьадиси бар, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу жума гюнлер биз минбаргъа минегенде йимик, оьзю бир абатын алгъан заманда гётерилип шо минбаргъа минмеге деп, амин деп айтды дей. Бирдагъы абатын алгъан заманда амин деп айтды дей. Бирдагъы абатын алгъан заманда амин деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу заманда асгьабалар сорай деп айта: «Я Расулаллагь, إنك صعدت المنبر فقلت آمين، آمين، آمين». Я Расулаллагь, сен минбаргъа миндинг насигьат бермек учун, бизге хутба этмек учун. Уьч керен амин деп айтып айтдынг. Не зат себеп болду деп айтгъан заманда, فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шу минбаргъа минип гелеген заманда мени уьстюме Жабрайыл малайик гелди деп айта. Жабрайыл малайикни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёре болгъан, къырыйындагъы асгьабалар бир де гёрмей болгъан. Шолай малайикни Аллагьу Таала бир яхшы къулларына да йиберип къоймагъа бола. Инсан суратда да, оьзюню равгьанияты булан да, нечик тюрлю де Аллагь сюйген кюйде. Шу Жабрайыл малайик мени къырыйыма бу сагьат гелди деп айта. فقال, айтды деп айта: «من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فمات فدخل النار فأبعده الله، قل آمين، فقلت آمين». Кимге Рамазан ай етишди буса, ай, ким Рамазан айгъа ерли етишди буса, Ол Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала оьзюню гюнагьларындан гечер йимик ишлени де этмеди буса, ва Аллагьу Таала шондан да гечмей, жагьаннемни ичине де гийирди буса, Аллагь оьзюнден арек этгир. Амин деп айт, деп айтды дей. Мен де амин деп айтдым деп айтды. Шолай адам оьлюп къалса, шо адам жагьаннемни ичине гирежек деп айтды. Ай, алай адам оьзю Рамазан айны ичинде азгъына сама гьаракат этмеди буса, Аллагьу Таала оьзюнден гечер йимик яхшы амалланы этип, садагъа, ораза, иътикаф, межитде токътады, таравигьге гелди, ибадат этди, Къуран охуду, Аллагьны эсгерди, зувгьан тартды, астагъфируллагьланы айтды, дуалар этди. Шолай гьаракаты да болмай, Аллагьу Таала шондан гечмеди буса, Аллагьу Таала шол адамны жагьаннемни отуна ташлажакъ деп айтды. Аллагь оьзюнден арек этсин. Амин деп айт, деп айтды, мен де амин деп айтдым деп айтды. Кимни ата-анасы сав эди буса, яда бириси сама сав эди буса, шо ата-ананы разилигин алып, женнетге гирер йимик яхшы амалланы этип бажармады буса, шо ата-анасы да гечинип къалып, шо адам да жагьаннемге тюшдю буса, шо адамны да Аллагьу Таала арек этсин деп айтып айтды. Шогъар да амин деп айт, деп айтды, шогъар да амин деп айтдым. Кимни къырыйында Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам деп мени атым эсгерилген заманда, шогъар саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып бажармады буса, салават салмады буса, Аллагьны сыйлы саламлары болсун деп айтып, шуну айтып бажармады буса, шонда Аллагьу Таала женнетден арек этип, жагьаннемге гийирди буса, деп шону да эсгерди деп айта. Алай жагьаннемни оьзюнден Аллагьу Таала бизин арек этгир. Амин деп айт, деп айтды дей. Шогъар да амин деп айтдым. Гёресиз, къардашларым, Рамазан айда мени женнетге гийирер йимик амалланы юрютюп бажармадым буса, менде экен айып. Неге? Аллагьу Таала берген бар да онгайлыкъны. Биревню атасы, анасы сав буса, яда экиси де сав буса, шоланы разилигин алып бажармады буса, шол оьзю уланны, авлетни, къызны экен айып. Неге? Шоланы разилиги себепли Аллагьу Таала женнетге гийиреди ону. Биревню къырыйында, хасокъда, насигьатда да, башгъа ерде де, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аты эсгерилген заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып айтмаймысан, яда салават салмаймысан, любой формада ярай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны салаватларын къайсын айтсанг да, тынчы юрюлгени алайгьиссалату вассалам деп айтсанг да ярай. Къумукъча Аллагьны сыйлы саламлары оьзюгер болгъур деп айтсанг да ярай. Саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтсанг да ярай. Шолай салават салмакъ да гишини жагьаннемни отундан къутгъара экен, къардашлар. Бурасы. О саялы, къардашларым, гьаракат этейик. Нечакъы бола буса да, шу Рамазан айны ичинде къалгъан гюнлерине, гечелерине белсенейик, къардашларым. Шолай яхшы амаллардан юрюлеген, къардашларым, шуну эсгерип де тура эди ёлдашлар да булан. Биз сагьланы шунда мен эсгерген эдим гетген жума, гелеген жумада да эсгережекмен, Аллагь буюрса, сагьланы. Дагъы шогъар гёре, сиз гёресиз, биз алда къол узатып, Палестинагъа нече керен де къол узатгъан эдик. Гьали шу Рамазан айны ичинде де шу биз сююнегенде йимик, байрам этип, нетип, шогъар бир дагъы къол узатар эдик деген ёлдашлар бар. Шолай этсек, нечик болур экен деп айтып берип, в частности, муна Къайырбек-гьажи, фондну башы, Къайырбек-гьажи, муна Къайырбек-гьажи, дагъы ёлдашлар да булан юртда да бир айланма сюе эдик деп айта. Карточка салсагъыз, дагъы да яхшы болажакъ. Къайырбек, неге тюгюл, Магьачкъала, Москва, гьар ерден, гьар ерден перевод этегенлер де болажакъ. Аллагь учун шу айны ичинде нечик де 500 манат берген учун биз ярлы болмажакъбыз, 1000 манат ташлагъан учун ярлы болмажакъбыз, къардашларым. Шу бизин къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан Палестинадагъы къардашларыбызгъа буса, Аллагь ягъында кёп уллу кёмек болажакъ. Шу биз этеген гюнлени, байрамланы шолар да гёрер йимик. Болагъанлар юрт ичинде де айланажакъ, бир карточка да салыр, Аллагь буюрса, муна Къайырбек ёлдашлар да булан ёлукъсагъыз, къардашларым, шогъар тапшурсагъыз, иншааллагь, шону фонддан таба Солтанмутну йиберилежек ерине. Шу гетген йыл июнь айда, гетген йыл июнь айда союлуп шо йиберилген къурбанлыкълар, муна гьана гьали де бара, шонда арив банкалар булан тушёнка этилинип, астаракъ сразу барына гийирип болмай чы ону. Кёп юртлар берди, нетди, гьали де берилип тура, къардашларым. Гьали де баракалла бере. Бизин юртгъа да, башгъа юртлагъа да атын тутуп, айрыча дагъыстанлылагъа дуа эте, къардашларым, Палестинадагъы бусурман къардашларыбыз. Аллагьу Таала этилежек садагъаланы барысын да къабул этсин, Аллагь, къардашлар. Шунда жумадан сонг аз замангъа токътагъанны сюе эдим. Вакиллер де, дагъы Къайырбек-гьажи де токътагъыз, Тата-гьажи токътарсыз жумадан сонг, Камалитдин-гьажи токътарсыз, сонг къалгъан вакиллер де. Шу Рамазан айдан сонг шу ишлерибизни бир созмайлы алгъа тебермек учун, къайсын башлайыкъ, усталар булан сёйлейинги де, нетейинги де, бир азгъына шунда бир 10 минут, 15 минутгъа токътарбыз. И сагьланы масъаласы да болажакъ, Аллагь буюрса. Buradan gelgen cenazeler.